Петр Рейзин эп хамах никамран та маларах эп паян вӑрантӑм. Вырӑна та эп хамах майласа пуҫтартӑм, ҫӑвӑнтӑм сивӗ шывпа, тӑхӑнтӑм, туллантӑм, пӗчӗк симӗс лейкӑпа чечексем шӑвартӑм. Ҫинӗ хыҫҫӑн эп хамах чашӑк-тирӗк ҫурӑм. Чӑхсене те эп хамах апат пама тухрӑм. Анне тӗлӗнчӗ тӑрать, ним те ӑнланмасӑр. Хам тӑвап тесе калать вӑл мана шанмасӑр. Эс, анне, мана ан чар, ӗҫлеме пӗрре те эп халь пӗчӗк пепке мар, эп халь пысӑк ӗнтӗ.